pigem ära kõlanud, nüüd on see, nüüd see tuleb ka ja Hannes Anijärv paneb keskringist palli mängu. Fodai Dravalli on ju mees, kes eelmisel aastal kuulus Paide linnameeskonda. Aga ei ole neid seni realiseerinud. Nüüd teibis kastis sööd keskele ja nüüd on esimene nagu küsimise peale. Ja Kaimar Saag avab 9. minutil mänguskoori, realiseerib selle rünnaku eeskujulikult väravaks ja Paide linnameeskond läheb seda mängu 1-0 juhtima. Külmavereline lõpetamine, aga Saag oli karistusalas ikkagi täiesti üksinda. Ja nüüd lihtsad keskvälja söödud on need kohad, kust seni eksimusi on sisse tulnud. Aga nüüd ebaõnnestub hoopis Hugo Paluta ja sööduga Kaimar Saag läheb, Saag lööb ja siin on teine. Ja nii lihtsalt see siis käibki. 27. minutil lööb Kaimar Saag enda mängu teise ja Paide selle mängu teise. Ning no see värav tuli nüüd küll, no mitte et öelda, ei kuskilt, aga ikkagi suhteliselt ei kuskilt sellepärast, et Paidel sisuliselt kaks ohtlikku võimalust selle esimese 20 natuke vähema kui 27 minutiga ja peab rahvale ka tegema. Ja nähtamatu herra Kaljume aitas ta hetkel siin püsti. Oleks oodanud, et oleks Kalevi kapten ta seal püsti tõmmanud, aga seda ei tulnud ja noh, siis peab ise püsti tõusma. Nüüd mängib Luts palli värava esisele, Teibisel on palli ala peal, Teibis lööb ja siin on kolmas. Ja 38. minuti lõpetuseks läheb Paide seda mängu juba 3-0 juhtima ja endiselt Paidel kolm ohtlikku lööki, ütleme siis nii, ja kolm väravat. Nii et senise mängu vältel on oma ülesannetega saadud hakkama vaatet hiilgavalt. Teibis Ovosu Sekere 7. värav sellel hooajal ja Paide juba omadele rünnaku alustamiseks. Pikem pall läheb nüüd Singatehi peale, kes on võidujooksu Stepanenko, aga suudab palli endale säilitada, viib palli Mosnikovile. Mosnikov omakorda sööt Lutsule ja siit tuleb neljas ja Siim Luts 66. minuti lõpetuseks lööb Paide linnameeskonna neljanda ja nüüd harutati see Kalevi kaitseliin küll ikkagi päris korralikult lahti. Paide 4, Kalev 0 ja noh, näha on, et Paide mehed on ise rahul, väga rahul seal. Et nägin Kalevi pingil mingisugust liikumist, aga selleni jõuame siis, kui see rünnak ära mängitakse. Nüüd Mosnikov lõikab palli vahelt, Mosnikov läheb, Mosnikov lööb ja siin on viies. Ja Sergei Mosnikov, vahetusest sekkunud mees, 70. minutil lööb Paide poolelt juba viienda. Külmavereline rünnaku lõpetamine, aga see, kuidas selle nii jõuti, oli ikkagi individuaalne ebaõnnest. Purja üritab Simoni pealt maha keerata, aga Simon oli väga hästi olukorras sees ja nüüd Singateh Raideriga silmits ja siit tuleb penalti. Ja Prima Singateh teenib siit penalti, Steven Raider tõmbab tal jalad alt ja Paide. Saarma Raider. Ja kuues. Ja Robi Saarma lööb oma Premium Liiga hooaja kolmanda värava. Sekkus vahetusest tuli ja nüüd lööb penalti sisse, nii et Paide 6, Kalev 0. No see on häving, see on täielik häving Kalevi jaoks ja Simon ja Sillama pääsesid, või noh, Sillama pääses jooksu ja Simon ajas teda taga ja Simon, noh, nii et silm ka ei pilkunud, võttis selle pallidalt ära. Nüüd Singateh teeb siin veel natukene rahvale ka mängib Saarmale ja Saarma lööb 7-0. Robi Saarma teine värav tänases mängus ja see asi kipub ikkagi Kalevi jaoks juba päris inetuks. Robi Saarma neljas värav sellel hooajal. Hannes Anijärv tuleb väljakult ära. Ning Karl Stefan Lill tema asemel siis platsile veel siin viimastega. Ja nüüd on see mäng lõppenud, Joonas Jaanovitsi lõppu vile kõlab ja Paide linna meeskond võtab üli veenva 7-0 võidu Tallinna Kalevi üle.